Proponuję ci przyjaźń i seks. Będziesz miała ochotę, dzwonisz. Jeżeli ja będę w potrzebie, to samo. A co z uczuciem? Można się kochać bez uczucia, bez mówienia, bez całowania nawet. Tak, na przyjechali koboje. Moje paranoje! Już tyle razy próbowałem zmienić siebie, ale na próżno nie dałem rady, czemu nie wiem. Może przez ciebie ta wywołana presja spowodowała, że teraz jest tak. Nigdy nie myślałem, że będzie taki koniec. W sumie przewidywałem inne opcje, co jest? Mam paranoje takie, że sam się boję. Źle mi, gdy jestem sam, źle mi też jest we dwoje. Nie wiem, co wolę, ty chyba raczej też nie. Bo tak jak jest teraz, to ja bankowo nie chcę. Może w tym tekście kryje się sedno sprawy. Żyj lub pozwól żyć, albo spróbuj to naprawić. Często łamię zasady, bo działam instynktownie. Prawda lubi parzyć, zrozum to dosłownie. Próbuję nieodzownie żyć z tobą zgodnie. Ciągle popełniam zbrodnie, więc się odosobnię. Może będzie dobrze, kiedy zgaszę pochodnie i wrócę w stronę zgodnie, pójdziemy w odchodne. Może to jest problem, który trzeba rozwiązać. Nie powiem nic więcej, nie będę się pogrążać. Jak nic, po prostu zwątpiłem. Czy ty też zwyczajnie straciłaś siłę? Zbyt często się mylę, by dać celną diagnozę. Jeżeli jest źle, to może być jeszcze gorzej. Nie mam żadnych planów, teraz to na pewno. Nawet dokładnie nie wiem, co się stanie ze mną. Wybieram stronę ciemną, jasna się nie opłaca. Radą będzie cenną, miłość u nas się kasa. Słowa Łukasza, zapisane na track. Dla niekumatych to będzie prowokacja. Po czyjej stronie racja, nikt tego nie odgadnie. Ty chcesz sięgać szczytu, a ja jestem na dnie. Powiem to dosadnie, światy są dwa. W jednym jesteś ty, a w drugim jestem ja. Teraz nadszedł czas, by odnaleźć granicę, na której się spotkamy i rozpoczniemy życie. Zdradzę ci tajemnicę, więc nastaw uszy. Oboje w takim związku nie będziemy się dusić. Nie możesz wykluczyć, to jest forma poezji. Trzeba nas nauczyć, przestać się mierzwić. Nie ma tak, że sprawdzisz z innym, że ze mną jednak lepiej i se wrócisz. Do buta, bo dupa to nie but do przymierzania.